Nihin ah Pathian biatawi te i ruahnak caan ṭha kan hmuh caah tampi kaa lawm. A rak ngaitu vialte nan cung lawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Nihin i ka chim duhmi cu kutsihnak kong lehthahnak kan timi Mirang holh wedding kong a si. Tu hrawng cu Indianapolis ah kan kan um i Indianapolis ah hin hmun thum hmun li ah lehthahnak an tuah. Biakinn pathum pali ah kan kal dih lo hmanh ah pakhat pahnih hna kal kan i tim. Tam ngaite kan i lawm. Kan ngaknu tlangval hna pumkhat sinak lehthahnak an tuah hi thil ṭha a si tiah ka ruah. Biakinn an tuah zong hi thil ṭha a si tiah ka ruah. Mah hi lehthahnak kutsihnak kan timi hi Pathian nih a thawkmi si tiah kan zumh. Genesis a ngan pakhat hme 28 ah Pathian nih nu a tuah pa a tuah. Pumkhat si dingin khua a khan hna caah pa nih a nu le pa kaltak hna lai i a nupi sin he aa kom lai. Annih pahnih cu pahnih an si ti lo, pakhat an si. Pakhat Pathian i tuahmi kha ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh ti zong kha Baibal ca chung kan hmuhmi si. Mah cu zong cu Jesuh nih a chim vemi si cu bantuk ṭhiamṭhiam in a hramthawk in Pathian nih nu le pa tuah hna, pumkhat ah ser hna i thluachuah a pek hna ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi kha Marka ngan pahra chung zong kan hmuhmi a um. Le cucaah cun lehthahnak kutsihnak kan timi hi minung i tuah cawpmi a si lo i hlan lio pin a hramthawk tein Pathian tuahmi a si. Bawi Jesuh Khrih nih a thohkhan a cohlanmi a thluachuahmi a si. Kana i Kana khua i lehthahnak rak um zok ah Bawi Jesuh Khrih zong a kal ve ti kan hmuh kan theih. Cun an mitsur a dih tikah ti zong kha mitsur hang ah a tuahpiak hna, a thlenpiak hna ti kan hmuh rih. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih thluachuah a pekmi, a lungtlinmi cohlan vemi a si caah Khrihfami nih Baibal ca cawnpiak ning tein nihin ni tiang kutsihnak lehthahnak hi kan tuah. Khrihfami nih vawleicung pumpuluk ah an tuah dih ko. Atu chan cu chan thar si kaw phundang in thil a chuak i ngaknu tlangval living together ti hmun khat ah um ti te le fa zong hei ngei i pumpeknak commitment nei setsai loin um ti kha tam nawn. Cu lengah cun homosexuality an ti nu le nu i ṭhit um pa le pa i ṭhit umnak zong a um caah mi tampi nih ṭhit umnak hi biapi a ruah lo zong a fawite. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan dirhmun ah hiti hmunkhat i umṭi hi Pathian khuakhannak a si. Khrihfabu chungah ṭha tein tuah ding a si ko ti kha kan zumh pengmi a si. Mah hiti Pathian nih lehthahnak a tuah tikah hin aa tumtahmi pali a um tiah ka ruah. Pakhat cu zei a si ti ahcun pa amah lawng a um kha ṭha lo ti Baibal ca chung kan hmuh. Nu bawmtu ah ka ser lai timi zong kan hmuh. Cucaah nu le pa hmunkhat an um ṭi tikah hin an nunnak a tling tinak a fiang. Mah kha a tlin kha Pathian nih nupa si dingin a tuah hna caah khati hmunkhat in a um ṭi i taksa khat an, an, can, an can kha anmah taksa herhalnak tlintertu zong a si i Pathian nih khua a khan ning tein kal tikah sualnak zeihmanh um lo. Ṭhatnak thil a tuahmi Pathian tu nih thluachuah a pekmi si ko ti kha vei taksa tlintertu a si i an herhalmi tlintertu a si ti kha Pathian khuakhanmi si ti kan zumh. Cun pahnihnak ah cun khati i hmunkhat an um tikah hawikom ṭha bik an cang. Mirang holh cun companionship an ti. An ruahnak zong aa khat deuh, an duhmi zong aa khat deuh, an saduhthah zong aa khat deuh. Khati in minung pahnih an sin an pakhat bantuk an um khawh kha hawikom ṭha bik, ruahnak aa khatmi, duhnak aa khatmi an can tikah cun mah kha companionship hawikom ṭha bik sinak kha a fek ngaimi si, innchungkhar ca fehtertu ngai si. Mah khakha biapi ngaite ṭhitumnak um lo kha bantuk a si kho deuh lo. Cun a pathumnak cu mah khati ṭhitumnak nupa nih ti tikah Pathian nih a semter hna i ngakchia zong an han ngeih tikah fale an hun ngeih tikah mah kha fale kha cawmtu ah zohkhenhtu ah kilvengtu ah lamhruaitu ah nu le pa a chiah hna. Innchungkhar ah nu nih a rian a ṭuanvo um ve, pa nih a ṭuanvo um ve. Nu he pa he an umṭi tikah innchungkhar kha a tling ti an ruah. Fale ṭhannak ah nu an bochannak a um, pa le an bochannak a um. A pahnih an i komh tikah innchungkhar caah fale ṭhannak ah a ṭha bik ti kha zumhnak a si caah fale zohkhenhtu, fale cawmtu, fale lamhruaitu ah Pathian nih a kan tuahmi a si. Cun Pathian nih a kan tuahmi chungah khan Baibal ca chungah fale cu Pathian pekmi ro an si ti a si. Cucaah fale cawnghramtu, fale zohkhenhtu, fale kilvengtu, fale lamhruaitu ding nan si kha nu le pa hna Pathian ro nan cawngh a si. Pathian ro nan kilven a si. Pathian ro laksawng sunglawi bik ṭha tein nan zohkhenh kha a si. Vawlei cung nan nun chungah sunglawi bik thil nan tuah ti kha lehthahnak wedding timi nih a tumtahmi pakhat pathumnak a si. A palinak zeidah a si tiah cun innchungkhar fek te kan dirter kan dirter hi khua le ram caah Mirang holh in foundation an ti a hrihhrampi bik a si. Inn cu kan sak tikah a foundation a hrihhrampi a ṭhat ahcun inn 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 sakmi ṭha ah a cang. A hrihhrampi a ṭhat lo ahcun pur le sawn le tluk le ngalh zong a fawite. Cucaah innchungkhar ṭha tein fek tein sak khomi si ahcun society caah foundation ṭha bik, khua le ram caah hrihhram ṭha bik tuahmi cu foundation a ṭha bik innchungkhar kha si. Mah kha khua le ram ṭhattertu ding si ding kha Pathian nih innchungkhar a ser kha a palinak a si tiah kan ruah. Cucaah mah hi pali nupa nunnak an hiarhalmi tlinternak, hawikom ṭha bik an can khawhnak, te le fa zong an cawm, an zohkhenh, an cawnpiak khawhnak, ram le peng le ram society zong fek tein a dirkamhtu innchungkhar si ding kha Pathian khuakhanmi a rak si ti kha nihin ni tiang kan i tlaihchanmi a si. Cun lehthahnak hi tuchan ah hin santlai lo biapi lo ah an ruah ṭheo. American hna ka hmuh tawnmi pakhat cu lehthahnak Pathian nih min in lehthahmi hna khi capo in an tuah i nihchuahnak an tuah i le cucaah cun vei tampi cu hi bantuk duah ding a si lo nain tiah kei cu ka ruat ṭheo. Sinain keimah i thil ti khawhmi a si hlei lo. TV chungah video an tampi kan hmuh tikah khin capo men ah a cang. Kei ka ruahnak ahcun hi bantuk cu vei ṭhitumnak hi Mirang holh i sacrament ti phun a si ko tiah ka ruah lehthahnak zong hi. Sacrament ti cu Baibal ca nih a kan fialmi, Pathian nih a kan fialmi, Jesuh nih a kan fialmi kha a kan fial ning tein mithmuh kuttongh in tuah kha khama kha kha sacrament ti cu si. Thil sunglawi kan ti lai. A bianabia tipil pek cu sacrament a si. Thil sunglawi sawhsawh tuah a si lo. Cu bantukin Bawipa zanriah zong khi sacrament a si. Thil sunglawi sawhsawh in kan tuah lo, ningcang tein kan tuah. Cu bantukin nupa umṭi zong hi Pathian nih khua a khanmi, Baibal nih a kan cawnpiakmi, Jesuh zong nih a cohlanmi sacrament a si awk si ve ko. Zeicahtiah mithmuh kuttongh in nu nih bia aa kam, na nupi si awkah a ti. Pa nih bia aa kam, na va si awkah aan cawmtu ka si lai, aan zohkhenhtu ka si lai, aan cawnghramtu ka si lai, aan zohkhenhtu, aan dawtu ka si lai ti bia kan i kam. Pathian hmai le zapi hmai ah mah kha ti biakamnak kutdong hrolh zong kan i thleng biakamnak he. Cucaah cun mithmuh kuttongh in tuahmi a si caah Baibal a kan fial ning kan tuahmi a si caah sacrament ti ve awk si ko, thil sunglawi si ti kha kal ning a si ko rua tiah kei cu ka ruahnak a si. Le cucaah America ram siseh, ramdang zong siseh, Kawlram zong siseh, lehthahnak kan tuahmi hi sawsawh si lo dakaw. innchungkhar fehtertu, fale cawmtu, zohkhenhtu, lamhruaitu, peng le ram ṭhattertu, minung pumpak duhhalmi tlintertu a si, thil sunglawi tuk a si. Pathian nih thluachuah a pek, tefa tampi ngei u tiah thluachuah kan pek kha Pathian khuakhannak a si ko ti kha ka chim duhmi si. Rak ngaitu vialte innchungkhar ṭha te a satu vialte nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Ka lawm.